long live. Borok dopha long live. Roman script maronoi. Roman script hai hai. Roman script swnamnoi. Haprang bai Roman script swnamnoi. Haprang ni bai Roman script tubunai. Hai hai. Jatini sotro Rampada Jamatia hai. Roman script long live. Haprang long live. Chwng nango Roman script bai chwng Kokborokno swinai. Roman script no kasoi Rampada Jamatia hai hai. Jamatia hai hai. Roman script, school college, Roman script nang. Long live. Long live, long live. Jeke pase swinai. Long live, long live. Kokborok bai Roman script long live. Rampada jati sotro kharsidi. Hai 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 hai. Atul Debbarma ni pajak. Atul Debbarma ni pajak. Kokborokno 8 Sixth Schedule o tobonoi. Kokborokno 8 Sixth Schedule o tobonoi. Hai khe choba cholenoi. Hai khe choba cholenoi. Hai khe choba cholenai. Bubagra long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. YTF long live. TWF long live. Rampada hai hai. Rampada ni pajak. Rampada ni pajak. Atul Debbarma ni pajak. Atul Debbarma ni pajak. Chwng tini chini Killa Bagma Tipra Motha chini party ni wngwi chwng kaisa homchang twi rally khailaijak. O rally khailaimani omono kok, chini Kokborok, chini amani kok. O Kokborokno twiwi bibinno parties rok bibinno rokom babe script swiyani bangwi salaiwi tongo. Oro bisingo bishes khaiwi chini o elakani o amchaini borom gwnang MLA bo sakha Devanagari bai chini Kokborokno swinai. Omo haino chwng selengo, karon Devanagari no kebo siya. Language kwrwi, bo bai swikhe chwng kuno somoi kaje nangya. Haikhe chwng oro sao je chwng chini Kokborok bwsano English bai, Ingreji bai script khaiwi, jate international o jara tongnai borok bo haino chini bwsano porewi bisleshon khaimana twi hai hwnwi chwng tini khaiwi. O je oro jaga Atul Debbarma, je BJP ni MLA tabuk sorkaro tongnai tei borom gwnang Rampada o amchaini MLA, borok je, borok Devanagari okhor hi je tisamano chwng bono pura puri bono chwng protibad khaiwi bono selengo, omo hai MLA rokno chwng nangya, chini Kokborokni bwsani birodhi, omo haini bagwino chwng tini oro jaga borokno selengwi chwng kaisa homchang twi protibad misil khailaikha. Tabuk chwng oro jaga o chwng borokni kaisa kus daha borokni je bwsak bono chwng dahono sogwino chwng oro jaga selengmani chwng khailainai. Chwng omo hai MLA rokno chini borokni bagwi nangya hai hwnwino chwng tini oro chini Killa Bagma Tipra Mothani jotto saktharwi omono selengjagwino chwng tini buthung laijak. Chwng tabuk haini bagwino oro chini je MLA tongnai Atul Debbarma tei borom gwnang chini Rampada Jamatia, chwng bono tabuk jotoni bwskango oro hor khaiwi bono seleng lainai, boni tongmung, boni Kokborok birodhi, bono chwng selengwi chwng oro jaga tini bono daho khailainai, jotono hambai. Rampada rally khailaikha, mane hwnmale, tini chwng nugwi tongo sara Tripura rajyo o, chwng dirgo din, dirgo bosor, chini Kokborokno twiwi 8 Schedule o chwng add khaini bagwi chwng lorai khailaijak Roman script no twiwi. Bono twiwi chwng nugwi tongo chini society o, society no divide khlainai, society no orai porai khlainai Rampada Jamatia MLA BJP ni. Tini chwng Rampada Jamatia bai Atul Debbarma no chwng nugwi tongo borok. Belai khe borok dophani against o borok, jekunu jaga khorang tisao borok. Dophani hamkhrai, dophani development, dophani thansa, dophani unity no sob somoi borok divide khlaiwi, swbaimani bagwi borok sob somoi no chatiyawi tongo din rat. Hani bagwi no specially tini chwng oppose khaimani, chini Kokborok no chwng school hoite university hoite kwbangma jaga chwng nugwi tongo, 99% no chini borok Roman script no favor khlaiwi. Tamani chibai tei hambai yapharo. Kok hwnkhe chwng tini tabuk jorao chini chobao chwng mwnwiso kok kwrwi khe chukya. Kok wngkha chini langma bai kwrwngjak. Hwnkhe kokno chini Kokborokno twi aswk khela khali kheli wngkha chini Tiprasa rokni bagwi. Obo belai chini bagwi hamya wngwi tongmani jorao. Tabuk chwng nukha chini Kokborokno Roman script bai swinani hwnwi je kwbangma waire wai kusung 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 je committee bo khajak kha, tei committee Bhasha Commission ni report bo chwng nukha, 70% ni plus no Pabitra Sarkar ni Bhasha Commission bo haino chwng report rok chwng nukha. Hingkhe abono karwi si tabuk haino hai swbaiwi tabukni BJP sarkar je Rampodo Atul Debbarma songni madhyome khlaiwi aro borokno bebohar khaiwi chini Kokborokno Roman script no swkamawi aro Devanagari thepawi chini Kokborokno chwngno mokol kana khaina nai tongmano chwng chajakya wngwi chwng tini homchang twiwi chwng protest rally khaio. Homchang hwnkhe hor, hor hwnkhe chini langmani jati, sikha tei jati abo chwng tulona khaiwi chwng tini jati twiwi chwng choba khaio. Kok hwnkhe mosi chwng tamoni bagwi Roman script nang, tamoni bagwi chwng Devanagari no chwng chajakya ma wng. Abo ang kisa joto hambai.